Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem, saleuem peumulia sabe keupada droeneuh mandum bansa lôn bansa Aceh. Nyoe bak keuseumpatan video nyoe hana pri-pri ulôn tuan sabe-sabe pat nyang lôn duek, pat nyang lôn dong, that weueh até lôn keu aneuk bansa. Cuman apa daya, lôn hana punya kuasa meuhimbau, meungajak untuk sama-sama tapike teuntang naseb bansa teuh jinoe nyang seumaken carôt-marôt, leubeh parah daripada awai, mungken saban hana nyang göt lom. Jadi, uroe nyoe lôn himbau keupada aneuk-aneuk lôn mahasiswa, lanjutkan peujuangan. Seubisa droeneuh suarakan suara-suara kritis untuk menyikapi peusoalan Aceh, walaupun sidroe, hana peue khawatir. Karena ketika Allah memudahkan cara geutanyoe, maka akan le jalan dideungoe suara-suara geutanyoe walaupun sidroe, tapi karena keikhlasan. Syedara lôn mandum, baik nyan para ulama, teungku dayah, santri, khusus jih keupada anggota GAM di lapangan nyang hana neutamong lam partai politik, nyang hana jipeutamong geutanyoe di dalam KPA, tapi mandum geutanyoe adalah punya hak untuk mempertanyakan tentang kondisi Aceh dan untuk punya keinginan untuk memperbaiki Aceh dari segala aspek nyang ka kacau balau. Lôn sibagai aneuk bansa, ateueh nan pribadi Teungku Syeki, ateueh nama keukuatan GAM nyang hana tamong lam partai politik, nyang sabe lôn seubut GAM nyang mantong independen, nyang GAM mantong memikirkan terhadap perjuangan, kesejahteraan, kemakmuran, keadilan, nyang gohlom terkontaminasi dengan pengaruh-pengaruh dari memperkuat sistem Indonesia di Aceh secara utuh. Nyoe hana ada pengaruh. Kon berarti geutanyoe hana tateurimong damai. Damai adalah saboh rahmat. Sabe lôn peugah dalam video-video meurokon. Tapi uroe nyoe, perdamaian nyang teujadi nyoe seusunggoh jih ka dalam implementasi jih sangat konyol. Nyoe kheueh nyang sabe lôn angkat persoalan-persoalan uroe nyoe. Pakon teujadi lagée nyan? Nyoe kheueh nyang sabe lôn sampaikan secara keras, mengecam, nyan karena perasaan geutanyoe han tatheun lé keureubeuen bansa dalam prang panyang. Le that aneuk yatim, le that janda, le that teuntra-teuntra inong balée nyang masa uroe nyan meuribée keukuatan nyan. Nan cit teuntra-teuntra TNA nyang hana jipeutamong di dalam KPA, hana tamong di dalam partai politik, nyoe ribuan. Pakon hana soe pakoe? Pakon hana jelas persoalan nyan? Ka 15 thon. Nyoe kheueh sabe-sabe nyang lôn peugoe kon keubencian. Lôn hana benci keupada aneuk bansa. Tapi sabe disinoe lôn lakée tanggung jaweueb keupada ureuëng nyang cok damé, keupada ureuëng nyang beutanggung jaweueb teuhadap damé, yaitu nyang teken damé, nyang punya ide untuk damé, nyang memang di dalam catatan damé nyan na ureuëng-ureuëng nyan. Nyoe nyang sabe lakée tanggung jaweueb. Karena hana mungken geutanyoe nyang tanggung jaweueb. Sementara geutanyoe hana di dalam sistem nyan. Sementara geutanyoe hana di dalam keukuatan keubijakan. Maka lôn untuk ke depan nyoe harôh tarubah konsep perjuangan. Nyoe GAM-GAM independen nyang hana tamong lam Partai Kekuatan Rakyat nyoe harôh beusatu. Harôh tacok sikap peue nyang terbaik untuk bansa teuh. Nyan uroe nyoe PLT Nova nyoe kon karena dendam pribadi, kon karena dendam kepentingan, hana. Hanya saja PLT mengabaikan persoalan-persoalan yang penting di dalam perdamaian nyoe, yaitu keadilan, kesejahteraan. Nyoe hana lom terproses sama sekali. Jadi dalam hal nyoe keuh, soe mantong peumimpin nyang hana mampu, ya wajéb turun. Lagée di nanggroe-nanggroe laén. Kemudian digantoe untuk oleh peumimpin laén nyang kira-kira mampu, nyang kira-kira fokus menyelesaikan persoalan Aceh. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan di setiap pernyataan-pernyataan. Nyoe hana lé lôn klik-klik. Nyoe hana lé lôn keucam. Tapi lôn ingin menawarkan solusi. Kiban solusi? Uroe nyoe wajéb tapeuleumah droe teuh. Harôh tapeuleumah droe teuh bahwa bansa Aceh nyoe na mantong. GAM di lapangan mantong na. TNA, agam dan inong mantong na. Mahasiswa nyang kritis mantong na. Dan ulama-ulama pun mantong na di Aceh. Teungku-teungku dayah mantong na di Aceh. Uroe nyoe mandum elemen stakeholder nyang na di Aceh harôh saban-saban tapike. Baik nyan sisi dewan nyang memegang kekuatan otoritas daripada undang-undang, yang diperintahkan oleh undang-undang, apabila na pemimpin yang ka melanggar dengan undang-undang, maka punya hak interpelasi atau memanzulkan gubernur atau PLT, meunan cit keu jajaran bupati dan seterusnya. Nyoe adalah punya amanah undang-undang. Maka ketika DPRA, dewan, hana melakukan fungsinya, maka rakyatlah yang di luar daripada parlemennya, tapeugöt parlemen rakyat. Nyoe sabe lôn peugah, peugöt parlemen rakyat. Kemudian ukeue, ketika DPRA hana dijalankan fungsi, maka hana wajéb lé piléh awaknyan. Hana wajéb lé piléh. Maka lahirlah eunteuk ukeue pemimpin-pemimpin nyang non partai, nyang independen. Nyoe nyang peureulée takeumbangkan mulai inoe. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin nyoe na perubahan. Hana lé menjadi pemimpin konspirasi dengan partai politik. Nyoe mantong lôn kritik. Tapi ketika memang beutôi kenyataan jih singoh difungsikan DPRA sebagai lembaga perwakilan rakyat, maka menjalankan fungsinya, maka sah-sah mantong rakyat memilih dari partai peue mantong. Hana masalah. Hana talarang, silakan. Nah, maka oleh GAM independen akan mengubah strategi perjuangan. GAM independen ke depan akan takuasai kekuatan rakyat untuk memilih pemimpin yang bersinergi dengan rakyat, kon bersinergi dengan partai politik. Partai politik, siapapun pemerintah, tetap dia legislatif yang fungsinya membuat undang-undang, yang fungsinya membuat anggaran, yang fungsinya berarti mengawasi kebijakan-kebijakan eksekutif. Jadi hana peureulée pemimpin yang harus dari yang diusung oleh partai. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan lewat video yang sangat santun, yang sangat menunjukkan persahabatan. Meunan cit ketika DPRA, daripada partai na sosok yang diusung memang berbeda dengan KK, hana masalah. Tabi lé dukungan. Nyoe nyang dalam video lôn nyoe. Jadi bék salah pemahaman. Lôn hana titipan sasoe. Lôn berbicara ateueh keuteupanggilan. Bék ka tudoh lé lôn meunoe, ka tudoh lé lôn meudéh, ka peugah lôn nyoe, ka peugah lôn jéh. Uroe nyoe kiban takeuneuk bergerak, geutanyoe mantong tinggai di huköm Indonesia. Hanjeuet meulanggeh daripada atoran huköm Indonesia. Nyoe nyang lôn sampaikan nyoe kon meulawan huköm, adalah meminta, memohon sebagai rakyat untuk na perubahan setiap pemimpin. Maka di 2022 ukeue, rakyat harus kritis, rakyat harus lebih cerdas dalam memilih pemimpin ke depan. Nyoe keuh, ketika pemimpin uroe nyoe lagée PLT tasimpelkan lagée awai ka na Doktor Jenny, juga dari pemimpin partai politik ngon Muzakir Manaf. Kemudian uroe nyoe, Irwandi ngon PLT, ngon Nova, Irwandi diusung oleh partai politik, Nova juga diusung oleh partai politik, nyoe ban hasil Aceh. Jadi, pada pajan Aceh na leubeh göt, pada saat Irwandi naik dari independen. Karena hana menjadi pemimpin yang dikendali oleh partai politik. Uroe nyoe, nyoe PLT mantong hana soe peutreun. Kenapa? Konspirasi dengan partai. Peue nyang jeuet ipeugöt ngon partai, ka keuh asai ka na hak padub ikah padub ikah. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Maka dasar nyoe keuh lôn peusampaikan di sinoe, nyoe adalah uroe nyoe hana lé lôn keucam-keucam. Karena nyang ka lheueh lôn peugah baroe-baroe kon ka jeuet neuamati keudroe maséng-maséng. Nyoe kon fitnah, tapi memperjelaskan. Toh nyang ka salah, bék lé taulang. Toh nyang beutôi, harôh tadukong. Jadi nyoe uroe nyoe video lôn nyang berbeda. Nyoe lôn lakée meuáh mandum syedara lôn, baik nyang di luwa nanggroe, harôh muphom. Uroe nyoe 15 thon ka. Lôn hana pri-pri, hana lôn tamong lam sistem. Hana lôn tamong lam partai politik. Ingin menjadi satu kekuatan pengawas, pengontrol. Tapi ketika geutanyoe hana di dalam sistem, ternyata yang bermain ureuëng-ureuëng yang hana peduli terhadap kepentingan rakyat. Karena konspirasi partai dengan eksekutif nyoe ka saban lagée konsep nasional. Nyoe hana berubah. Keupeue cit perdamaian MoU Helsinki hana berubah aturan sapeue di Aceh? Seharusnya yang pimpin setingkat gubernur, bupati, nyan ada oleh non partai, oleh tokoh masyarakat, tokoh akademisi, orang-orang tokoh yang punya kemampuan untuk memikirkan secara independen. Ha, jadi ketika dipikir secara nyang ka lheueh, masa phon memang Irwandi Yusuf ngon Nazaruddin nyan jalan pemerintah göt. Nyan pun hana treb. Karena lé nyan lahé partai, diganggu oleh partai. Diganggu lom oleh partai. Maka kacau balau lom masa Irwandi dengan Nazaruddin. Karena gohlom sapeue-sapeue ka digoyang. Karena dengan partai politik. Karena apa? Karena na menggali kepentingan-kepentingan. Tapi ketika ukeue gubernur, bupati dimat oleh independen, insya Allah, insya Allah hana lé terjadi konspirasi. Karena saban hak. Mandum partai nyang na di Aceh saban hak. Hana lé monopoli. Tinggai bagaimana hubungan baik antara partai dengan eksekutif, antara eksekutif dengan yudikatif, antara eksekutif dengan semua stakeholder. Nyoe nyang peureulée terbangun. Maka lahirlah lagée jameun pada Sultan Iskandar Muda yang berdiri secara independen kekuatan ateueh eksekutif, kon kekuatan ateueh nyang laén. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah lam video nyoe. Semoga ukeue rakyat semakin cerdas, rakyat semakin harus memahami kiban kondisi Aceh 15 thon nyoe semakin hana berubah, perjuangan pun hana terlanjutkan sapeue. Ha, maka kepada syedara lôn nyang na di luwa nanggroe, tetap lôn apresiasi. Lanjutkan perjuangan tanpa kekerasan. Lanjutkan perjuangan. Di Aceh, meunan cit, saudara-saudara lôn nyang mantong berideologi, lanjutkan. Hana masalah. Tapi uroe nyoe harôh tateupeue, ketika pemerintah dimat oleh hana yang punya konsep untuk melanjutkan perjuangan, hana peuharap. Hana peuharap, saudara-saudara lôn. Jadi dalam hal nyoe, meudoa bak Allah, ukeue nyoe beuna perubahan. Tameudoa lagée nyan. Mungken nyoe video nyang berbeda uroe nyoe. Hana lé lôn keucam si A si B. Tapi ka lheueh lôn sampaikan treb that ka dari 2008, malah 2007 sampai 2008 ka lôn mulai untuk peutrang-peutrang persoalan. Nyoe uroe nyoe ka klimaks, ka jiteupeue permasalahan dan mandum aneuk bangsa ka mulai berani kembali. Nyoe uroe nyoe untuk 2022 ukeue kiban cara beuna perubahan, yaitu revolusi sistem, revolusi rejim. Jadi tamulai dari rejim-rejim nyang baru, rejim lama bék lé menguasai Aceh nyang ka carut marut nyoe dan ka ibuet carut marut. Beugiwak sistem. Sistem nyang barokon terkontaminasi dengan partai politik, pemimpin harus jiék lewat partai politik, sedangkan jalur independen na, tapi hana digunakan. Nyoe keuh nyang tapeugah sistem nyang hana göt nyang harus tatinggalkan di Aceh. Maka eksekutif ukeue harus dari independen, baik nyan dari akademisi, baik nyan dari tokoh mahasiswa, baik nyan dari ulama, baik nyan dari siapa saja, lintas manapun. Yang penting dia punya keinginan untuk membangun Aceh, melanjutkan perjuangan Aceh, dan ingin membawa, mengantarkan Aceh, Aceh yang bermarwah, yang bermartabat. Nyoe video nyang phon lôn mulai rubah konsep. Demikianlah, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, man sigom Aceh. Peugöt saboh komunikasi aktif rakyat non partai, seluruh elemen perkuatkan kekuatan rakyat, yaitu people power. Mudah-mudahan, karena tanpa rakyat hana partai, tanpa rakyat hana pemerintah, tanpa rakyat negara pun hana. Maka uroe nyoe rakyat bék sabe-sabe korban. Rakyat bék sabe-sabe isak lam teken. Rakyat bék sabe-sabe menerima kesengsaraan. Sedangkan mangat icok lé awak-awak nyang na di dalam dewan, dicok na lé awak gubernur nyang dipiléh lé partai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.